sini tipra motha tei bobagrani phamsani phano ragna bagai chimai baksa phaika phaide sini khoroksa dara ni bumung da Atul Jamatia bo BJP ni active leader tongmani bo tini tipra motha phai sokpaika boni khoktoi chung khanalani tamani bagai bobagra tipra motha jang angkana tama mala tipra motha pelas kang BJP tongmani BJP tongmani theke ang bona asal usuk go kahana habano tola je samtane ekdom bonang chajaya angke sung je tipra tongmani usin tipra na hama thaino nan bang je bubagra sini thana tharoi tongmani sung bono sung charo maya ke BJP hai tongoi sung khamaya toro onek jon বাইরে tam ono do phabarok tongo do phatomani bolte sora phamaya kesung ta amala sing thasa dofa kaisa tongma ba sung phari phamanai amna samung no sakano bo selei mango pharola ke sung sakano semene dolaro pharola ke sakano sung selei mane saina theke sung ujaga ha sini do phanamana hin asago gan nang yang asakok bang saya tani amala agang BJP tongmani BJP je pamungsa mungsi tipra pamungsa mung ekdum gothok jaya hani bang yang tipra mothawa join domani karon khena pharat belai ke je tipra motha samtanai te boni bubagrano pharonai sung pharonai hani bang bubagrano pharoke je bubagra sarung rofano samtangmai thanai sung pharoke je bubagra samtangmanai bubagra ma tini upper level si lorai thainai sung bono support dokesi bubagra